Jón, góður sigur gegn Slóvakíu, hvað viltu segja ykkur bara svona leikinn? Við byrjum daldið flatir, komum daldið flatir í leiks og svo öðrun lengt af hraukum við svona allir í gang og svo kláruðu alveg bara svona í byrjum setni alveg svo fyrstu fimm mínútum og eftir það var þetta bara í 20 stuðunum alla leikinn og þeir gáðist alveg svona upp sko. Staðan á þér eins og í Þýskalandi, hvernig staðan þar hjá ykkur? Bara mjög góð sko, við erum í 9. og 10. sæti allir núna og erum að berjast bara að komast í playoffs og að gott að fá svona tveggja hlið akkurat núna. Þetta var langdreið, það erfitt að búið að lokkað í Þýskalandi núna í 3-4 mánuði þannig að það allt lokað nema að maður getur tekið með sér að veitingastaðnum. Þannig að gott að fá að vera hérna með félögunum og svo smá hérna íslenska menningu hérna með landsliðinu. Mjög góð stemming í hópnum og mikil svona vinskapur á milli þannig að fyrir þig að spila á þessum tímum í Þýskalandi þá gott að fá að komast í íslenska hópinn og hitta strákana. Það alltaf gott að koma og vera með landsliðinu, þetta er alltaf öðruvísi. Ég var að tala að Ragga í rútinu og hann var að segja að maður elskar alltaf að koma og spila með landsliðinu. Það allir svo nánir og allir þekki alla þannig að þetta mjög góð stemming og allir eru bara íslenskir, eina íslendingar að berast fyrir því saman sko. Takk fyrir þetta, Jón.